Naimbag nga oras yu aming gagayem. Iti daytoy agundaway, intay ikan biag ti may kadua parang ti pakasaritaan, anaadaw iti surat ti pagayam, anag pailinged itinagan a Grace at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Jeline Piso iti Paris, Rodel Abella iti California, USA, Breaker Stone, My Kid Syra, Chen, kan Clyde, kastamatan ti Aiso, Yangat, and Dario family di Tabauco, to Anishka and Kinley di ta Trinidad from Lovely Rose. Makablaawan pa'y ni Lolok Agodofredo Mosuela akanayon adumdumngeg from Marie Mosuela iti Bangar, La Union. Kastamat ti Dabukol family, Akas kan Monis family di ta Bangar, La Union. Kalika family di ta Sodipan, La Union. Amin at taga-Ribsuan na Gilian, La Union. Ti Lumboy family kan amin ang friends ko di ta Hong Kong from Brian Lumboy iti Vancouver, Canada. Mr. and Mrs. Francis kan Liway Agurin di Tatabok, Kalinga from Marilu Odlus. Makablaawan pa'y da Arlene Penira di ta Hong Kong ni Getsi Valera ti Tabok City kan Tatay Pedro Bautista iti Pusurubio, Pangasinan from Nieves, Artizuela. Ni Kumare Emma Corpus family Tolentino kan Kasuga family di ta Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong. Happy birthday sa Richard Kayabyab from Shands Padilla. Belated happy birthday kani Jasmine Rivera iti June 8. Makablaawan pa iti Navarro da Kiwag family, especially Mama Marie and Tatay Eduardo, Nanay Anastasia kan Tito Edison from Levi da Kiwag. Kan shout out kani Dennis Valdez. Kat kadagiti amin na papagayam akayat namat ang maidrama dagiti padas da, isend yu laang dagiti pakasaritaan nyo iti email address ang makita yu iti link kadagiti upload tayo a drama iti YouTube channel tayo. Intay nga rudan ituloy, abasaan ti may kadwa apaset ti surat ni Grace. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, awagan naklatan iti Grace. Katagyamanak, tapinat ganyo ti kiddaw ko, nga agdwa ko maaparang ti surat ko, tatalagamot ngamin nga atiddog. Iti panagawid ko ididamo ang nagabroda, perme ang naupayak, tasaan ang natungpal ti arapaap ko, ang mapatarimaan ko matibalay mi. Nakarkaro pa'y ket din ang nagbalin akasla abong-abong tilangana. No pa'y kasta, awan apulos tinangag kanyak ni nanang ko. Tatilatan imulak iti isip ko, ang mga nooda napatpatag anang igastusan na kadagiti impawpawit ko. Gapo tanaragat ti arapaap ko ang makaipatakderak iti napintas abalay mi, nagpaimbagak manang tapno makaaplayak manan. Idi moten anaamamok ni Francis. Amom Grace, talaga nagpintas ka. Kinayawam to'y puso ko. Sardangan nakman abolbol at tsingan, Francis. Saan ka bulbulan? Pudno ti bagbagak. Among ka di maprespes ko anak kan ka? Ni, apay nga kat sa anak mo ta presko. Anya saan? Damo pa'y lapan nagamamuta, imparipirip mo nga da pa nagayat mo kanya. Katisumot namin ti pudno. Imposible mat Kam among pa'y la kanya, kayat nakon? Kat love at first sight nga rod. Sardangan nakman, Francis. Di nakabailan abulaan. Agyaman na Grace. Kamaw dyanan na. Inaklon mo matlangan ti panagayat ko ka. Nat nagmatantirik nakkan ka, Francis.
Naragat kamat ngamin nga agaram. Talaga amin nga ayatan ka unay. Kat ay ayatan kamatan, Francis. Sapay la kuma, tadinak paldaangan. Saan na mapasamak da ita? Jak to maarami da ba sakitan ti babae nga ayatan ka unay? Agyamanak. Nasingad ka ni uncle ko. Mamati ak nga amom ti pakasaritaan ti biyag ko. Idinamam mo ka. Aklo na ka nagdamag-damag akong ka ni uncle mo. Iso nga mukmat na tinapaspasaram. Amangan no gaputa inaklon kan kat lapdan nakmatan nga agabrod. Adara pa ko, Francis. Iso apo... Di kang danag. Saan ka lapdan? May sa langit may bagak. Nakasagana ka nga guray, Grace. Orayan ka. Francis, Ikarik dita. Agorayak. Taay ayatan ka unay. Francis, namin anon ana ilawan ta. Agbabawi ka kadihan ang isukon kanya kiti amin mo. Francis, No pampanunutom nga ang mga nagbaliwakan ka tanagunod kan. Nagbidot ka, Grace. At adda pa itang inayat ka. ha? Isa pang ngasim, tadi ka ko magdanag. No kasano ti panagayat ko kon kay didamo. At adda pa itan. Tapinaniknikam kanyak ngay ayatan nakmet. Pangaasim, tadi mo ko makwestiyonaran ti panagayat ko kan ka, Francis. Pudno ngay pagarup ko no bad boy ka ididamo. Gapo iti istilom. Ngam na panaknakak anasingpat ka na pudno ka tao. Isungarod nga inayat ka mat. Ngam... Apay nagsanay ka. Madanag anak. Ang mga numakarga anak. Amumot nga agab abrodak. Dayta ti pagdanagak. Francis agsingsingpot ka. Ang mga no apagpanaw ko pa'y laang. Isukat na kun. Sana mapasamak dayta ko naklangaro din. Ay ayatan ka, Grace. Unay-unay. Pasensyakan no masapol nga agabrodak. Mawatan ka. Kas itinakon-nakon kan kay didamo pailahan. Saan ka alapdan ni tarapahap mo? Ngamkit di, nakasagana ka nga guray. Basta aganad ka, Wen. Wen, Francis, di kagdanag, tagannadak. Sapay la kung mata makasarak kamat lagi tinasingpat nga amom. Akas iti amom, iti damo apagilya na napanam. Kastamat ti kararag ko, Francis. Sapay la kumata tarabayan nak ti Diyos. Babaan iti panarabay ti Apo. Nakagtengak asi kakaradkad iti pagilyan a Lebanon manang Emi. Bale ijayan ti may kadwa pagilyan a nagabrodak. Kat nakarkaro pa yan tiragsak ko. Gaputa na singpet tinatumpungak nga amo. Rimusing nga rod ti baro anamnama, amatungpal kumatlaangan ti arapaap ko, ama kay patakder iti balay. Taaddaak man nga ruden iti abroad. Ngam iti addan makabulan ko iti ayan ti amok, nakariknaak iti naidumduma iti bagik. Kat ditan akalaat a nagtibayo ak, tanamin anukat nga rod nga da napasamak kada kami ka ni Francis, kabayatan ti panangasasikaso kadagiti papeles ko. Gapo tadya kon nagbinulan, amuklatan a masikugak. Iso nga ididinamag ti amok no apay akanayon nga aglaladutak, nagpudno ak kenkwana. Inawagan na nga rod ti agency iti pagilyan a Lebanon, kat inaladak iti ayan ti amok. Indiretso dak nga rod iti balay ni Sir Abed, ti akin kukwa iti agency iti dayjay a pagilyan. Ditoy anang rugi ti Kalbaryok, manang Emi. Why didn't you tell me you're pregnant? I'm sorry, sir. I didn't know either. I just found out now. Liar! Sir Abed, I don't like liar. It's impossible that you don't know you're pregnant.
You ruined my business. No, sir. I'm telling the truth. I'm not lying. I don't believe you. Come with me. Where, sir? Don't ask questions. Just come with me. Come on. What place is this, sir? We must get rid of your child. What? What do you mean, sir? The child in your womb is a hindrance. We must get rid of it. Abort it. What? No, please don't. Please, sir, have mercy. No, don't cry. It will only take a few minutes. Then you can work already here. Business is business. No, I won't allow you to do that. I don't like. Don't be hard-headed, Grace. Remember that you are only a tourist here. What? What tourist? You are just a tourist here. So don't be hard-headed. We must get rid of that child. No, I won't allow it. I will not get rid of my child. No. Agyamanak, tanakumbinsir kumutlaang ni Sir Abed nga agawid kami dito'y balayda. Agyamanak, tadi na impilit ti kayat na nga iparagrag ko ti sikog ko. Agyamanak, apo. Urayan niya ti mapaspasamak. Saan ko nga itulok nga iparagrag na to'y anak ko? Saan, Apolos? Hey, you idiot. Ha? Sir Abed? You stand up. Why, sir? Don't ask questions. Just stand up. Faster. Yes, sir. I'm standing now, sir. Why? Why did you kick me, sir? You know, I'm pregnant. Because you're hard-headed. No, please don't hurt me. Please, sir. You stand up straight. And put your both hands up. What? But why, sir? Just do it or I will kill you. Okay. Yes, sir. Do it. I'm doing it now, sir. My hands are up now. Like that. Masapula si Putak. Amano kalata panggapan naman na akong tarantisan ko. Ruining my business. Naipaklakit din tana alibtakak. Kat nakalisyak itay. Iso nga imbes at ityan ko tinakugtaran na. Dahito lang ang sikat ko. You keep it still. Stay in that position until I say so. Sir, please have mercy. Please. No. All of you here. Don't give that lady a phone. You understand? Diyos ko. Tulungan ako, ma. Di nagbaybayan. Baby, anak ko. Agbalin ka na timkar iti saklot ko, Agkararagtado iti Diyos, anak ko. Tapno di na tabaybayan. Agkararagta. Naimaglakit din. Tanasing pantina ni Sir Abed. Sana kaskan ko na sa iro ti ugali na. Naimbag, tailib-libasan na ngayon iti ka na. Tunggal awan dito ibalay ni Sir Abed. Kana, may anak ang makainan na. Tunggal rumorti anak na. Naimbaglaangan. Darasag akanan tintag kanya kamakantina ni Sir Abed. Ang mga nukulat nga agsubli, kat maaktuan na kamangmangan. Sigurado aparigatan nakmananday jay. Darasag timangan.
Iti lasod ti 15 nga aldaw, nagtalinaadak iti balay da Sir Abed. Ti agtagi ko iti agency a nakaisarungak idi ijay Lebanon, manang Emmy. Ket iti lasod matlaang ti 15 nga aldaw, kayarigan na nga addaak ijay impyerno, gapo iti panang malmaltrato kanyak ni Sir Abed. Talaga akayat na idi a mairegreg ti sikog ko, tapno maisapulan na kano iti employer, kat pakairanudan nak. Ngem talagamot nga inaramid ko ti amin, tapno maprotektarak ti bagik, kastamot ten ti sikog ko. Ngem amok at talaga adinak binaybayan ti Diyos, manang. Taad dalata na sa pulan da nga agbalin nga employer ko, nga uray no masikugak. Nang rugiak nga rod a nagpaay iti balay, tinasingpet a Lebanese. Ay, Diyos ko, agyaman ako unay. Nabang-ara nakpaiti kaadakon iti da iti abalay. Agyamanak, taadala ta Lebanese anangayat nga agbalin nga employer ko, nga uray masikugak. Mariknak anasaya at to'y pamilya anang ipanan kanyak ni Sir Abed. Tano saan da nasayaat? Saan dalakit di nga umanugot ang mga ala kanyak? Tamasikugak kat nga rudan. Grace! Ha? Ay ayabanak ni Madam. Grace! I'm coming, Madam. Mapana kadagos iti ayan ni Madam. Ang mga nood na napatag na ibaga na kanyak. Are you comfortable here, Grace? Madam? I'm asking you. Are you comfortable working with us? Yes, Madam. And I'm so thankful to your family for accepting me. I know that you are pregnant. Abed told me about that. Madam? After you give birth to your child, if you want, we can adopt your child. I promise you that we will take care of your child like our own. Oh, Grace, please don't cry. I'm sorry if I offended you. It's only my suggestion. Madam, I love my child so much. I will protect my child and I want to keep it. Oh, Grace. For a few days that I've been here, I really felt that you are different. I know that you are a good person, but I'm sorry, Madam. I want to keep my child. I love my child so much. I understand. Please don't cry now. Please. Madam, I want to show you something. Look at this. Oh my! What happened? What are those marks in your body? Sir Abed maltreated me because he wants to abort my child. What? That's true, Madam. So if you really want to help me, please let me go home, Madam. Please. I just want to go home so I can take care of my child. Please, have pity. Help me go home, Madam. Please. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. We are now at the airport, Grace. I won't stay long. I understand, Madam.
Thank you very much for helping me. Oh, no. Please don't cry. Just take care of yourself and your child. I will, Madam. Thank you. Okay, I have to go now. Goodbye, Grace. Goodbye, Madam. Diyos ko, agyaman ako na. Tani Madam tinaira na ng ipanan kanyak ni Sir Abed. Agyaman ako na singpanda. Tano saan, ang mga noon yan tinapasamag kanyak. Oray awanan ti kwartak nga agawid. Basta magkawid ako. Dahil ito importante. Nagkalatunong tinaramit kanyak ni Madam. Sakmay nga aglogan na kiti aeroplano. Inagmampay ti comfort room. Orno sakpay ti bagik. Itayak pa lang dito yung ladies room. Ngam talaga ajaklat na malapdan ti agsangit. Talaga nga iayak ti bagik. Nga masapol nga agpalina ka na tibkar. Kas itinakon iti bagik itay. Sana balen nga agawid ak ngawan kwartak. Ti importante. Makaawid akon. Tap na madari patok ti bagik kantay si Kuko. Nay talangan ti rumbang nga panunutak. Hey, what's wrong? Why are you crying? Nothing, Mom. Come on, tell me. Maybe I can help you. I'm just overwhelmed. At the same time, sad. What? I don't understand. It's really hard to understand. But don't worry. I'm okay. Come on, tell me what's happening. Maybe I can help you. Come on, don't be shy. Tell me. I promise that I will help you. So please trust me and tell me everything. Come on. Mamatiak, anakam ni Apo Diyos ti amin, a kinaimbag a napasamak kanyak, kalpasan ti lasod ti sumagmamanong aldaw a panagtutuok, kan panagrigrigat ko, ijay balay da Sir Abed manang Emmy. Gaputa amin, dagiti naranaak at tao, kalpasan ti panagrigrigat ko, iti sidong ti akin ko kwa iti agency ijay Lebanon, kat nasisingpat. Nalagan ti riknak anang isalaysay iti babae nga Arabo ana amamok ijay CRT Airport ti amin a napasarak. Kastamoten ti kaawan kwartak nga agawid dito'y Pilipinas. Kat inikkanak iti kwartak manang. Kat ad-adan ti pannakabang arko, idilim mapagan ti eroplano a nagluganak a nagawid dito'y Pilipinas. Iti ababa sarita manang, nakaawidak asi kakaradkad, kastamoten ti sikug ko. Agingga iti maysa nga aldaw, naamwaklatan iti damag, anabomba ti paset ti Beirut a nakaisaadan idi ti agency anang parparigat kanyak. Iso akalaat analagip ko ni Sir Abed. No anyaman tinapasamaken kwa na, makaamon tinamarswa. Itamanang, agtawanan iti sangapulok at may sa ti anak ko, adandani na pukaw ko iti kaaddak idi ijay Lebanon. Oray saan kon anatungpal ti arapaap ko, makaipatakder iti balay, para iti ipatpatag ko a pamilya, naragsakak latamanang,
Taamok nga adda dagiti kakabsat ko amang ituloy iti arapaap ko, gapo ta dimmakkel daan na sisingpet a kakabsat. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Grace. Pagayam a Grace, anyan nga agpaiso tinapasaram anya. Napalalo pagayam ko, ngem husto ka. Saan na ka abinaybayan ti Diyos? Iso nga ita, naragsak ka akadenam ti pamilyam, nang runa ti anak mo, anak ka isentroan ti kapadasam iji abroad. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Edgar, nga iti agdama, kat adda ijay Kuwait. Gamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rochelle Vlogs kan Ariel Timbresa, Arcadio Ampa, Richard, Ray, Don kan Nongnong, kan anak ko ani Daniel Galasinaw, kan Damang Mitin kan Romalyn Pascual, kan ti pamilyana, di ta Libertad San Mariano Isabela, from Rodalyn Ampa, iti Quezon City. Makablaawan pa'y ni Lisa Gatto kan Mila Tomas ijay Abu Dhabi, kan happy first birthday to Elise Lalog intun June 23 from Patrice Gatto. Advance Happy Father's Day, Papa Ismael Dakiwag, dita Saudi. Kastamad ka ni Tatay Eduardo, Daddy Marlon Real, kan Papa Francisco, from Levi Dakiwag. Ti pamilya kan anak ko, ada Shirley May, Sherry Ann, kan Sheila Marie, from Kathy Banawang, ti Bantay, Ilocos Sur. Makablaawan pa'y dagiti komparek dita Barangay Malamag East, kastamad ti pamilya, da Miriam Tamang, kan anak ko ada Dave, AJ, kan Bimbo Jr. from Bimbo Tawang. Friends ko dita Macau, China, kan Hong Kong, especially ti Lumboy family dita Ribsuan, Nagilian, La Union, from Brian Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Kastamet ang makablaawan ti Jampok family, iti Quirino Isabela, from June Diampok. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edgar. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edgar, kat iti agdama, addaak dito'y pagilyan a Kuwait. Saan ang mailibak amay sa dayto YouTube channel yo kadagiti pagliwliwaan mi kadagiti katrabahuak ditoy. Tatunggal madanon ti break wenno pa nagre-retira mi, pasaray agiin no na kami amapan iti ayan dagiti locker mi, kat kitaan mi no adda ka barbaro nga upload yo. Dito'y pagpapaayak manang, awan makaammo iti nagbalin apadas ko, sakbay anak abroda. Kat day taapadas ti kayat kumat nga isalaysay diti programa yo, taamok ang makaibati ak iti adal, kadagiti padak anaayat adumngeg, kadagiti iloko a drama. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay.
Talaga kadi-adikan malapdan iti kasta panggap mo, Edgar? Mayla, inlawlawag kumutan kan ka ti amin sana ya. Kayat ko ti makabrod, tapno sumayat mo ti panagbiag ko. Karaman ka mutan di tamay may satan ton, apama na makapagkalay sata. Edgar, Para kadatamot lang dahi ti apanggap ko. Saan la para kanyak da ito eh? Ulila kamin iti ina. Amom da ita. Kan maasyanak ka ni tatang ko. Nakakaasi ang mga saksakat iti panagbiag mi. Naimbag ko ma. Lukas kan niya akong dagiti kakabsat ko. Ngamsaan mo babasit da pa eh. Edgar, saan ka mo't alaplapdan iti panggap mo? Kaklaan nga ang mga numalipatan naktumuten no naka-abroad kanton. Saan to ang mapasamak day tamayla? Ngamin, ay ayatan ka unay. Amom no kasano ti panagayat ko kon ka. Iso apang nga asim tagtalik ka kumakanyak. Imbagak maten. Aga brudak tapno matulungak ti pamilyak. Ken para maten iti masakbayan ta, mayla. Padal man ti rabi ay anak ka. Gamapay nga ada ka pa ila dito kanag. Ha? Ni, da kayo gayam tatang. Apay arimor kayo pa ilaing. Ang mga numalamiisan kayo. Di nakpagdanagan anak ka. Apay nga ada ka pa ilaing ditaw. Apay adi ka pa ila sumrek ditaw balay. Diyak pa lang amin makaturog tatang. Kan may isa, pampanunutak no sa dino ti pangalak iti kwarta agastusak tapno makaabrudak. Ay, pasensya kan anak ko No saan ko man ay salda ti kakaiso na dagatayaw idi nagkasapulan day di inam. Adda ko may salda tayo ita nga aramatom nga agipag nakadagiti masapul mo. Tatang, pangasiyo ko ma. Saan yun alagi pang tinapasama? Jakla malaptan tirik nak anak ko. Takasanaw, di ka man lang amin matulungan, mate. Sana bali tatang. Maawatan kayo. Hindi kayo agdanag. Tinasayat, sumrag tayo hindi tabalitan eh. Adalo mo niya agpaiso terabi eh. Edgar, anak, alam na ito na Supay makatulong kang ka. Ni, anya ti linaon da ito'y asubre, tatang. Para kang kaday ka, anak ka. Inayon mo ti kasapulam. Ha? Ni, kwarta mo't da ito'y tatang. Wen, Edgar, inayon mo iti kasapulam amang ipagnakadag iti papelis mo, anak ka. Sa dino tinangalaan nyo iti da ito'y tatang. Saan mo nga amwen, Edgar? Di napatag, ada mainayon mo iti kasapulam. Tatang, no inutang nyo da ito'y, pang-asiyo tayo subliyo langan. Diyak kaya ta mailumlum kayo iti utang gapulaan kanyak. Edgar, anak ko, kaya't katulungan. Tilangan pa ng patpatib kariyo iti pakinakam ko tunggal agsarsarita tayo. Omdasan tatang. Saan na masapol nga gastos kayo pay. Kasi tinakon-akon. Diyak kaya ta mailumlum kayo iti utang. Iso alading itag tatang. Diyak maawat da ito'y. Isubliyo lang ni taas sino man nga imutangan nyo. Itay pa'y nga data dito igit ti baybay. Kalpasan nga inawis nak dito'y. Ngam di ka mo't agsasao Apolos. Sapay la ko ma. Tasaan ka matuukan iti kaadam iti sibay ko ita, Mayla. Edgar, Pasensya ka na nauli mo kak. Nagadugamin di pampanunutek. Agkakanat.
Apay na ibagam kanyak no anya dagiti pampanunutam. Pagsaritaan ta, tapno lumukay day tabarukong mo. Mayla, Saan amabalin abukbukudam no anyaman ti marikrik nam Edgar? Anya nga ti serbina nga agayan ayat ta. No di mo mo't iyabkas kanyak no anya ti marikrik nam. Alan, ibagam kanyak tapno malaganan ti riknam. Pagsaritaan ta no anyaman ti mangburburibor ken ka. Talaga desidido ak nga agabrod manang Emmy. Takadagidi a panawan, isulaeng ti amok a pamuspusan tapno matulungak ti pamilyak, ken tapno mapasayaat ko ti biyag ko. Ngem naatap kanyak ti gundaway. Takadagidi metla panawan, si uutang kami paylaeng, gapu iti panagkasapulan day di inak, idi si bibiyag pay. Nakasalda pay laeng idi ti kakaiso na asa ni Kwame, ket ti laeng binulan nga interes na ti kabaelan mi abayadan. Nupay kastamanang, sa anak anapukawan tinamnama, ket ingkarik iti bagik, nga uray anya, aramidek, puwera ti umutang iti biyag, tapno makaabro daklaeng. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Saan ka di asikaday tay nakarin na nakijay agency itay? ha? Uwan, madam. Naggapo akit ti agency. Ket mayropaan kayo. Da kayong agpay sa dayjay, madam. Agab abroad ka? Padpadasak, madam. Ngam, awan sa tigasat ko. Naging gaita. Awan pa day promo a fly now, pay later. Kayat mo asawan? Awan gastusam nga agabrod? Ha? Pasensya ka niti panagsasaok. Ngam, imposible ngamin nga aguray ka iti promo a fly now pay later no adagastusam nga agabrod. Aklonak, madam. Awan nagpay sa tigastusek. Marigrigat kami lang amin. Tinasaya at sumurot ka kanyak. Ha? Mapanta iti restaurant iti asideg. Agsarita ta, barang ada maitulong ko ken ka. Amom ka di nga itay pay malam nga inururay ka, Edgar. Pasensya kan, Mayla. Nagadong amin ti na si Kasok. Maawatan ka. Mas daawak laeng. Italaan na pasamak ti kastoy. Mayla. Sigud mat nga ado ti asa si kaswam. Nang runa ti panagabrod mo. Saan ka amarabyan nga umay ditoy? Anya ka mutin, Mayla. Imangayak lang aro doon dito'y nagadupay lasaw. Ha? Ni Edgar, apay nga agungat ka ngay? Ha? Pasensya kan, Mayla. Jaking gagara. Pasensya anak ko man. Pandaman madlaw ko kan kaanak ka. Ha? Tatang? Makumikom kaunay isa. Anyayat ti aramidam. Kuha, tatang. Dala na kita sa asikaswag. Barang numatuloy yung tarapahap kong agabrod. Kasbrod. Kasano ang maasikasom dagiti kasapulam ngay, no awan mo't kwarta nga aramatem, anak. Sana parikot ti kwarta, tatang. Ha? Adda na kasagana mang tulong kanyak. Katjak kaya paluspusan ti gundaway, tatang.
Talaga nga minakayat ko ti maka-abroad. Iso nga ikagkagumaak nga aramidan ti amin. Nay, asino nga iti kunam amang tultulong ken ka? Ha? Kuha tatang. Mamamuyon to matlaan. Edgar, anak. Ang mga nuan niya mo ti masumsumok mo, Saan da kapag danagan tatang? Awan ti dakas nga aramidak. Kaya't ko latong palin tarapaap ko. Para mo't lang iti pagsayaatan ti pamilya tayo. Oh, talaga sa bali ka, Edgar. Naidumduma ka kadagiti naglabasan kanyak. Madam Dionisia. Si Kamat, may kamanon adaras nga da napasama kiti nagbaetan ta. Ngam madampay laeng ti awag mo kanyak. Arapaap mo ti maka-abroad, saan ka di? Wen. Kaya't kung amin na matulungan ti pamilyak. Ken, tapno sumayat ti masakbayan mi iti kaayan-ayat ko. Si Kamat, adda kay ti danak. Ngam ti kayan-ayat mo ti dakdakamatam. Nay maglaengan ta saan na kasilosa. Ngam, no talaga kayat mo matungpal ti arapaap mo. Masapul nga agbalin ka na tulnog kanyak, Edgar. Ikarik, amagunod mo dagiti arapaap mo. Ngam, masapul nga agtulnog ka iti amin akayat ko. Aklunak akadagidi apanawan, jakon nagpanunot pay manang Emmy. Ti addalatan iti isip ko, ket ti makaabroad akon, tapno matungpalan ti arapaap ko. Nagbalinak nga ro dapaspasurot iti amin akayat ni Dionisia. Ididamo, kinid daw na nga agkabalay kamin. Agden na kami kano kas agasawa. Agkitakit tiriknak idi, nang runa taadda ni Mayla kaayan-ayat ko. Ngamjak nakapagkadkad gapo iti arapaap ko. Idi madagulitan siguron kanyak, inyam amuna kon iti kapit na iti maysa nga agency, kat na iproseso nga rod dagiti kasapulak. Ngambayat ti panaguray ko ang makaabrodak, kastoy pay dagiti napaspasarak, manang Emmy. Anya ti aramirin ta ditoy, Dionisia. May sa daytoy kadagiti negosyo, Edgar. Kasta ka di. Kasto'y gayan ti gay bar. Kaslamot lang ang nightclub. Ngam imbis sa babae. Lalaki alamo-lamo dagiti agsalsala. Apay akas talauna iti panang matmat mo iti entertainer amada mga agsalsala iti entablado. Awan, Dionisia. Nalabi ta mas daaw kay tilangana. Pudno anak katangar, ngam saan a makaayayo. Isu nga awan man lati reaksyon dagiti customer. Dionisia. Ngam masigurado k Edgar, iti kanito asikati adda iti entablado. Buhay ang negosyo. Anya ti kayat masawan? Come on, Edgar. Imposible adi mo maawatan di kayat ko asawan. Ala, umay ka tamapanta iti dressing room. Kasi tinakon-akon.
Masapol nga agtungpal kay ti amin nga ipaaramid ko kan ka. No kayat mo, matuloy ti arapaap mo nga agabroad. Di nak mapabasol ng paspasog nudak, Edgar. Imposible adi mo amo ti makagapo. Mayla, pasensya ka naman mano na masarungkaran ka. Talaga lang amin ama kumikom amang ipagpag nakadagiti papeles ko nga agabrod. Day tala nga tahagpaiso ti pakakumikumam, Edgar. Anya ti kat mo sa wen? Kasla sa anak ka mamati at ilaang panagabrod mo ti pakakumikumam, Edgar. Nang runak at masansan nga da ka iji syudad. Mayla, nagastos ta agabrod. Iso anasay-saya atin. No mamimpinsan nga ipagnakdagiti masapol nga asikaswag no adda ka iji syudad. Tapno makaimpudak. Sana ka mabaling nga agkaraawid. Taad-ada magastusan akno kasta. Edgar, Pangaasim ko mamayla, tapat yun nak. Kas itinakon ididamo. Kaya't ko matulungan ti pamilyak. Kaya't ko masaganaan ti masakbayan ta. Isungor nga aramidak ti amin. no napudno kay ti dayta nga ibagbagam. Asino ti mang tultulong kan ka? Ha? Ibagam kanyak, no asino ti mang tultulong kan ka? Tapno mapunas ti atap ko. Ibagam, Edgar. No, saklamay siya. Saan ko mapabasol ni Mayla itikas siya pangedeng na anak ko? Tatang? Oray asinaw. Mapilitan nga desisyon itikas siya, ikapumutlaan ka. Nagsimpelimot lang amin tikid daw na ka. Ibagamlakan ko na no asino ti mang tultulong ka. Tapno maipagnam ti papilis mo. No asino ti mang tultulong ka iti gastos mong agap-abraw. Ngamjak mabaling nga ibagakan ko na tatang. Dakayong tupay. Jak imbagbaga kada kayo. Dahil sa nga ron kay. No sak mismo nga amam kat agat atap gapo iti kasta amapaspasamak. Di tukik din kaayan-ayat mo. Tatang, Iso akas iti nakon-nakon ka. Saan mo mapabasol ni Mayla nung nakiwin naswasan ka? nagsakit tatang. Ni Mayla ti may sa kadagiti inspirasyon ko. No apayakayat ko taga-abroad. Ngamita. Nakiwin naswasan kanyak. Kasanupay dagiti arapaap ko para kada kami tatang. Masapor nga agbalin ka na timker ita, Edgar. Ikagumamaton uyin ti arapaap mo. Barang no agbaliw tupay ti puloy ti akin, indun nagunod mo ti arapaap mo. Para kan ka, Edgar. Agyaman ak Janisha. Madlaw na irwam kan iti sitwasyon mo Saan na nakas iti sigod, ayawatan ka lang arudan iti kwarta. Kas labak-baklayam lata ti intero alubong iti abagam. Kaano ang makabrodak? Adday ta ka manen, Edgar. Di ka di kontento iti matmat gadam. Almanam ka di paylaang ti agabrod. Idinto tadakkel lang arudan ti matmat gadam. Gapo iti panagpaay mo iti gay bar a negosyo. Janisha, ti saludsod ko ti song batam. Kaano ang makaabrodak? Mabalin ka di.
Saan mo na day tati pagsaritaan ta? Nabanuga kiti nagpat nagapanagbantay ko JK Bar. Tapno masigurado lang nga saan da ka paginteresan dagiti customer ana esem iti lasag. Kalpasan na, day tapay ti pagsaritaan ta ita, taadatan dito'y balay ko. Lipatem paylaeng ti maipapad iti dayta Edgar. Saan ta sayangan ti ka dito? Agrenek takit di iti ragsak. Ta ikarik, saan ka abaybayan Apulos? Ikarik dayta, Edgar. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. No sa anak amariro manang Emmy, nasurok 2 tawen ang napagnumaranak ni Junisha. Iso nga idimariknak nga awan at talaga ti panggap na amang paabroad kanyak. Siya kun tinangipamuspusan iti amin. Inaramat ko ti kwarta nga it-ited na kanyak, tapno maipagnak iti legal dagiti papeles ko nga agabroad, ngam inlimod ko kenkwana ti amin. Nakla at laangan ni Junisha, idi imbagak nga ag-flight akon. Pinanggap nak pa idi nga i-blackmail. Ngam di na matlain tuloy, nang runa idi narikna na adesidido ak iti pangadang ko. No nakagdangak man ita dito'y balasiw taaw, makunak agapumatla iti sakripisyok manang. Tano ar-arigan, adu ti insakripisyok. Karaman pa yan ni Mayla nga ay ayatek. Amok nga adabidot ko manang. Kat daytoy ti kayat ko nga ipaamiris ka dagiti dumdumngeg. Tapno di dan tutultuladen dagiti biddot anaaramid ko. Agyamanak manang Emmy. To'y pagayam mo, Edgar. Pagayam nga Edgar, agyamanak matken ka iti panagsalaysay mo. Pudno nga dadagiti banag arumbang nga isakripisyo, sakbay ang magunod dagiti arapaap iti biyag. Kunangaruden dagiti dadduma, normal ti agbiddot. Ti dakes, kat no pagtalinaedem abiddot ti biddot mo. Kat di ka agaramid iti pamuspusan, tapno mailinteg dayta abiddot. Annadam nga rod no anyaman ti naipundar mo. Takas na ko namon, adu abanag ti insakripisyom, sakbay anagunod mo ti arapaap mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag